Halo guys, selamat datang kembali di channel saya. Baiklah, kali ini saya akan melihatkan proses manen tai walet. Ini tai walet ini bisa digunakan untuk pupuk ya guys, pupuk tanaman. Yang dibilangnya sih terbilang bagus katanya. Ini saya mau mencobanya. Oke guys. Tembangnya sekitaran 5 inci guys. Ini kemarin udah kita panen ya guys, tainya. Jadi tinggal dikit. Oke guys, itulah tadi sedikit penampakan proses pengambilan tai walet. Ini tadi udah dapat 3 karung ya guys, dan ini 2 karung. Tai walet ini mengandung unsur ini nanti akan kita coba kita pupukkan ke pohon sawit ya guys. Nanti untuk semoga hasilnya memang benar-benar berpengaruh terhadap pohon sawit. Oke guys, terima kasih. Dan nonton, jangan lupa subscribe. Semoga sehat selalu, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.